Hello, ladies and gentlemen. Good morning kä good evening, wherever you are. Taban yɛ bɛ raar, kä ba raar kɛ ɣöö ba bi jiön dhɔr muk ruk. I guess kuɛ yɛn nɛy ti kɔn in thiee kɛ PG Machar. Min ci wec Nuäärä yɛ ŋäth, wiaa jiö jɛ ci dhɔl yikɛ loc wi̱i̱diɛn. Nopɛ PG Machar kɛdä. Dhɔl cikɛ loc kä Köpɛ kɛnɛ rɛydɛ tämɛ mi ta̱nɛ ruacɛ. Mi lo̱c ni ɣöö jiönɛ ni dhɔl muk ruk. Kään jɛ ni la lat kɔ kɔn ji̱ media ni wuni ŋa̱th ni gaat kɔn. Ɣöö yikɛ biɛt cɛ lo̱c ni ɣöö ca wur ya joc. Wur mɛ cɔal jɛ wurä ciɛ baŋ. Dhɔl ca rɔ̱diɛn päl piny cɛ rɛ mä wec la ɣöö thilɛ ram mɛ a kɔc dap thi̱n. Ban ŋa̱ckɛ luɔtdɛ kɛn. Mä wee kään walɛ ni mä jurikiɛn ca rɔ̱diɛn bar kɛ nhiam. Mi luni ɣöö dhɔl ca Köpɛ ya luɔc thi̱n kɛn. Kɛn ni rɛydɛ ɛn tämɛ. Kä guɛy jɛ ca bi luɔc ni ɛ thi̱n kä rɔadɛ ɛn Köpɛ. Ba kä guɔ̱rä kɛn guɔ bi wä thi̱n ɔ. Kualɛ jiöni yɛ dhɔl la jalɛ kɛ li̱pda nhial ma tɔt. Bi piny jɔl ɛ luät bi ɛn mundan inan bɛ jɔl ɛ luät bɛ luät ni gɔaa. Ba kä ba̱ny yɛ mɛni buɔ̱n ni kiɛn ɛ kɛn. Kɔn ɛ ti ɛn ɛ la̱t ɛmɛ, ɛ la̱t ɛn ɛ la̱t. Ram mi gäk jɛ kɔn la̱t ɛn ɛ la̱t kä ram mi nyiir kɔn dhɔr cal kɛ Junub. Mi nyiir ɛn ɛ thok duël an kɔn Nuɔri. Min an ca cɔl ɛ kumɛ. Kä banɛ lä thi̱n kɛ ɣöö banɛ woc, jɔpdan ɣöö banɛ woc ɛn inan, ciɛ kumɛ. That's our only job. Kä lapdan kɔn nɛy ti cɔal kɛ Nuɔri. Bi gat kä dhɔr cɔal kɛ Junub bɛ la free. Ɛn ɛ ba jiön kɔn i̱ jiö dhɔl i̱ muk ruk. Kä yɛn la ti kɔn in la ɣöö la te raan kɛ rial mi la yurɛ piny. Mi wi̱i̱ gan muɔɔrikun mi wi̱i̱ wä bä raar kɛ gua̱th ti kɔn in wi̱i̱ wä bä raar kɛ jɛ. Kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱n ni kɔn. Let us stand tall, gan Nuɔrä. Ɛn wur in yɔal ɛ ruɔ̱r in naan in la guic yɛn ɛ tha̱a̱ŋ wun i̱ diɛw ɛ kɛn. Ɛn jɛn i̱ wun ɛ rɛy wec kɛɛl ɛ gaat kɛ gaat mani. Mi tëëkɛ mi dee cup kɛ gaat, mi dee cup kä gaat kɛ tetdɛ. Kualɛ trust. Riɛkdan ɛ wä thil kɔn trust min la riɛk ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. So nɛ wur mi yal ɛ Thɔn Gaŋ Marial Gatluak, and then gari diaal. Cɛ tëë nɛ ri lui̱kiɛn yɛ duɔl bä yaŋ ɛ nɔ gari kɛ dɔŋ they give up. Wuni thilɛ wun Nuɔri mɛ la ɣöö mɛ cɛ naŋ ni dir ti yal kɛ a 14 years. Kä ɣöö lo̱k mi a lär ciɛ mani a derɛ bä give up nyun. Thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ wur mi yɛn ɔ. Ɛ Marial Gatluak kɛnɛ na Thɔn Gaŋ ti kɔn ciɛ nɛy ri der min nɛn bi give up. Ba cuɔ̱p ɛ mission inan ɛ kɛn. Mi wanɛ wee luɔr ɛ raan, mi wi̱i̱ mission yɛn wee cop, banɛ kap ɛ la ɣöö mi dee nɛ cop ni pua̱r, dee nɛ pua̱r cop kɛ jɛ. Ɛn ɛ kɔn jiön ɛn ɛ dhɔl i̱ muk ruk, kä yɛn ɛ ri kɔn ɛ la lät kä ɣöö thɔl ɛ rialikun. Bä wä lät ɛn täämɛ wa yɛ wä jiee yɔɔk kä media ni. I guess ɛn tɔ bä da, ɛn tɔ bä la̱t ɛ gɛ ɛn ɛ bä kɛ da. Banɛ dhɔl, banɛ kɛ lor kä banɛ bo̱o̱tkiɛn, banɛ kɛ go̱r banɛ nyi. Jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɔ ni go̱o̱rɛ nu bä bä lar nu. A kööbɛ yɛ luny gɔɔlan. Ɛn bia ku te mal, la bä ram mi wa lät. Bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl yɛ. Muk ruk dhɔl.